Ini yang punya hajatan. Adik, adik bungsu nih. Adik bungsu, adik paling dulu. Adik. Ini kakak tertua, ini adik terakhir ini. Kita berada di antah berantah sebuah gampông di pedalaman Pidie, Tutu Kumala, Kabupaten Pidie. Acara turun tanoh, turun tanah adik sepupu. Takalon suasana aneuk muda, khauri. Baru ban troh nyoe paih rot watèe. Meutrap. Bulukat karak kuneng. Timun beudu bang kabok. Cuma ada kuneng. Landak. Landak ah. Alhamdulillah, bak malam nyoe salah sidroe caleg na troh keunoe. Dari Partai Beulekat Tamah. Ya, kayak iya tadi. Habis dia Pak Mur. Hello, Mama hello. Hampir anu pada elok dia. Kita baju. Wartawan kampung. Kiban wartawan kampung. Habis anu dulu, habis anu dulu. Yang duplikat, yang duplikat. Ni wartawan kampung dulu, apa dah? Kamera ni, kamera. Waktu jam 9 ini. Kali, kali, kali. Nyan nan jih pizza Pidie. Peue nan nyoe, Kak? Sumpo. Ureueng nyang troh pih teukeujot pulang nyoe. Sumpo. Di bèk na teuingat Pidie, apam Pidie sagai, sumpo pih hana. Hai ôn ku ka lhôh meutuah. Takon bak peuduek oh pih lhôh cit. Iban cit, berarti geuboh ôn. Berarti bèk tapajoh ngon ôn kan? Bak inoe ka deuh ôn. Nyan buet ibu PKK, bukan? Hai. Ini ketua pemuda. Pemuda apa pemuda? Ketua pemuda ho ka, lam payang jih nyoe. Lam payang. Biasa ketua muda, hana muda lé. Hana muda lé, dia muda, muda dah. Ya, ketua muda ni. Ketua pemberontak. Bèk salah-salah awak droe tu. Oh, ha, tadi. Ayo kirim video, main video, kirim video. Ini yang barang sempurna. Ari, cukup miu. Nampak lé kan siapa maknum lah yang penting lah kawan. Mana bol ti tak? Nyoe keuh gampông asai Misyik, Abu Syik, Mak, dari sinoe, adalah para sepupu. Malam Bang Dedi, bak dapu. Bak dapu. Bak dapu telepon tu. Nyoe, chef. Istri tak pernah salah. Nyan, bèk dua. Peue tuléh? Peue tuléh, si baca lé. Lôn yue baca peue? Meulikot bendera baca peue na deuh. Meulikot. Jadi hana anu. Awak nyang miyup-miyup. Oh. Kena meudaleh, ya? Halo, halo, tes, tes, tes. Di Belanda. Oh, so Belanda, wér. Beda, kan kupah nyoe jadi mit, oh. Halo, halo. Oh, nyan bèk toh lé, Pak, belum. Abu Syik ureueng gasien. Pilih. Untuk pula Sapli. Lima minit lé, lé. Sian ni juga. Kam Prabowo, kamoe Prabowo Banjirau. Nyang biru kan, si U kan? Anies. Nyoe, hai. Si U nyang biru. Anies, Pak. Oh, ya, Anies, Pak. Oh, Teungku Mau, hai. Ka jeulaih tugaih Bang Khairul, cit rapu saya. Meunyoe roha ka bak pingan. Bak pingan rah ni. Kak, hai, kak, eh? Hai. Eh, hai, jaga, eh. Nyang meumpak ngon lôn, saya ngon nyan ka. Ka jeuet keu hana wéh-wéh bak teupeu jih. Aki ka cicém lai jak tadi bak teupeu. Cicém si bak dua kacang jak peugah keunoe. Si ka keunoe lé. Hai, tengok, hai, teumé-teumé aki ka sakét cicok, meucicok ngon droe premium nyoe. Ka kheun rang peue, Kak? Kak, rang peue jeuet kheun, teuh lagèe peugah nyan nyoe. Kan ada. Jadi, ina bak mon darah kan jadi, iya, boleh langsung dulu. Ini kau saya dah. Oh. Kau tak penting. Kau ya, kalau peti kudu ya, kau berani. Wah, kau tidak aja boleh. Perselingkuhan lagi ni. Nyan, bèk upah nyan jak lé kan. Dibaca nyoe lemai tiap malam. Jak. Jadi hana lé kuet phan, bèk jak-jak woe nyang ka beureh mandum kan, tinggai jak tengok keureuja tu nyoe. Situ nyang keu Abdul Rahman, ya? Oh, na Abdul Rahman lain, ah? Nah. Bang Mir, hai Bahri, ya. Bang Mir, apa jaket ke draw tu? Ha. Yo, ikut kan pergi. Nyan dia jaket. Situ, Bang Mir. Kan bajèe nyan siuroe teuh nyang hidup bak bajèe nyoe, Bang Mir. Oh, singoh roha jih pakai awak. Bang Mir, siuroe teuh nyang hidup bak bajèe nyoe. Hah? Pane lah ulèe tengok badan-badan. Tinggai tu di ijuk bajèe hari-hari, Bang Mir. Badan-badan skater tengok. Jadi. Ayo, pelik macam kata nanti. Bagi tengok koh bak mana, bak bayu lah. Ubin, oh, hana siun muka apa. Oh. Oh, dia reko. Pernah ya, aku. Kan trok wah ni. Buat kumang ni dah, wai. Ayo, baik. Saba badan dia, Mak. Silop lé. Silop lé. Cik kata, Mak. Silop lé. Beres kau lain kan. Nanyong ada yang hai. Dari sini, Mak. Ke ni ke Bang Aurace. Nyang berita, berita. Oh, ya. Nyang li. Tablong li kan. Ba tablong jadi ka warna jih ka merah. Tablong beulagian di tangan. Lagian lom. Tinggai cetak. Di tangan. Berarti itu baru mantap. Oh, beutôi peugah jeuet, peue cit peugah. Peue berita? Ya, sedih berita. Jak teumpat sablon peugah ju gantoe LCD. Jadi wajah kota. Hai, dia ada wajah lo. Marayu lega, eh. Payah pakai telur, pakai ié ni, baru pas dia. Ini tak agak kita tengok dia. Tapi mandum bajèe dia. Oh, hana pengaruh. Hana ya, hana ya, arak-arak. Hai, yang betul je. Kan betul. Cuma tak tahu kan. Kan tak pakai dan tu je mari tak dia kau ngah je limbu. Jangan sampai tak tahu dalam you. Set, kau dalam sampai tu. Lagi apa mi lagi? Nak ya bau kita. Benar bau kita memang. Mu pikiran tak. Tengok bajèe kan, tahu kita aja kerong. Ya, ya. Jual lagi. Aja meja hit domino. Jih ni lu weh, masak pelara janggut mek mete kena. Ni silap ayam ke boleh. Nyo, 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 nyo. Ninja malam, ninja malam. Tarik keunan, tarik keunan dulu aku. Di tengah kawan. Ka rumah na peue lé dak karu. Alah, dia bungkôh teungoh tabloe keunoe, dia boh pisang ngon gaji. Tu na boh. Yang bagus, bagus. Eh? Ubat herbal. Hanya ulèe kami jeuet tu sebagai doa. Nah, kamu ada punya teori ni. Kata ona. Aneuk urai. Ni makin kamera, hai, mana ni? Makin kamera, makin cek gua di Jawa-Jawa kan. Tanya, bèk punget. Nyan meuti meureukan tiga ke, oh, nyoe ka tambah yakin lom. Lembut-lembut lom, lom. Aneuk buah piulé nyang kaya buah kan. Nyang kaya buah kan, aneuk buah piulé, gimana kan? Piulé, yo. Beli, beli, beli. Yang dimakan. Padahai ureueng rumoh nyoe panyang-panyang, pakon seng. Nah. Ayu tu. Seng ukuran nyoe, mah. Nah, ramah sipaih awak ujong seng nang api-api droe. Bagi peuduek nyoe, peuduek kursi nyoe. Peuduek kursi nyoe ada ajak-ajak kan lewat nyoe. Lewat. Apa Aziz pigi di sungai ya? Bukan kan bapak. Ada dah. Hey, what's up, bro? Duh, bom dikejar mangsa tu. Kawan lagi. Dikejar ketawa. Lengkap hadir di sini. Ada Azhar, Heri, yang punya hajatan, Dero, Safrul, Abeng, Bang Yan dan Safrizal. Oh, tidur hana. Di rumah sak, di rumah sak. Sidroe nyang uroe meugantoe malam, malam meugantoe uroe, Pak Cik Khairul. Jareueng-jareueng meusapat. Pak Panglima. Di antara mandum sagai sidroe pendukung Jokowi. Fitnah itu, limong. Limong. Kiban? Ni asai bèk meunang Jokowi, dia Prabowo hana pun. Itu dia pemilihan umum. Menang Anies, tapi presiden Prabowo kan. Beuh. Menang pemilu, menang Anies. Presiden Prabowo. Satu. Dua. Di tanti man juga di mana? Eh, nak bulek, kau ngapa pakai baju? Oh, ambil sendiri, ambil sendiri. Ah, tu juga banyak dah tergantung, ambil tu. Wah, mau ambil baju lah.